Qala al-muallif rahimahullah. Halaman 82, Pak, ya. Al-mabhasus salis, pembahasan yang ketiga. Al-maqsud, yang dimaksud, al-aham, nang paling penting, minan niyah, dalam niat. Berapa, Pak? Dua lah. Al-maqsud alladhi syuri'atin niyat li ajlih. Maksud disyariatkan niat itu karena itu maksud itu sendiri. Ini tamyizul ibadah minal adat. Membedakan antara ibadah dengan adat lantaran niat. Ikam makan kebiasaannya tangan ngapa? Hah? Tangan ngapa ngini? Tangan kah? Kanan. Karena ikam jadi kebiasaan kada beniat lagi itu sunnah, kada pahala lagi. Hah? Pahala lagi. Nah, jadi aku makan tangan kanan ini, hadirakan di situ Rasulullah makan tangan kanan. Nah, niat di situ dalam hati. Ya kala, tamyizul ibadah wal adah. Sama nuntut ilmu ini nah. Juuk, juuk. Empat kali seminggu, lima kali seminggu kemari. Bila ikam merasa rutinan biasa, jadi rutinitas, jadi adat lah, rutinitas. Nah, itulah maksudul aham minan niat, maksud yang paling penting daripada berniat tadi. Contoh, kal wudu, nah, wal ghusli, mandi, wudu. Yataraddadu, di situ bisa aja baina tanzif, bebersih, wa tabarrud. Tabarrud ini apa? Bedingin-dingin, wal ibadah, atau niatnya ibadah, mandi wudunya. Wal imsak anil mufattirat, lagi orang yang puasa itu menahan dari segala yang membatalkan. Qad yakunul himiyah wat tadawi, terkadang inya untuk himiyah ini menjaga diri sekira jangan gendut, wat tadawi atau beobat, ada jadi ibadah. Au li adamil hajat ilai, atau kada perlu aku jadi ini makan, asa kanyang sudah, puasa ham ya, ada jadi ibadah. Duduk di masjid. Napa ikam duduk di masjid nih, jar? Mahadang kipayah. Kan jadi ibadah jua ini. Nah, oh, iktikaf. Nah, qad yakunul istirahat, bisa istirahat. Sidin ni jar ahli masjid banar. Umpat bakamih. Lah ka masjid singgah umpat bakamih. Lagi, wa daf'ul mal lil ghair, memberikan harta kepada orang lain, qad yakunu hibah, bisa jadi hibah, au silatan, bisa li ghardi dunyawiyin, atau untuk menyambung tali, mendapatkan maksud duniawi. Nah, ikam jadi memberi supaya inya katuju lawan aku. Ada ikhlas memberinya. Nah, ini haram hukumnya. Katakanlah, memberi sesuatu kepada orang nang kada ikhlas, hukumnya haram. Haram hukumnya. Nah. Karena kada karena Allah. Qad yakunu qurbah, terkadang pulang memberi tadi bisa jadi ibadah. Kal zakat, seperti zakat, was sadaqah, wal kifarah. Nah, kalau sedekah, zakat wajib, sedekah sunat, kifarat wajib, bisa sunat. Apa kifarat sunat? Orang nang menjimak istrinya ketika haid, sunat. Wa dzabah, menyembelih, qad yakunu bi qasdil akli. Kadang gasan memakan wara, tapi wa qad yakunu taqarrub bi iraqatid dima, bisa maknanya dengan mengucurkan darah, bekorban, akikah. Lalu fasyuri'atin niyat litamyizil qurbi min ghairiha, maka disyariatkanlah niat untuk membedakan antara ibadah dan bukan ibadah. Tek. Wa kullun minal wudu wal ghusli was salah was saum wa nahwiha qad yakunu fardan wa nadhran wa naflan. Bisa fardu, bisa nazar, bisa nafal. Wa tayammum qad yakunu hadas awil janabat. Tayammum itu pun bisa terkadang bakas hadas, terkadang bakas janabat. Wa suratuhu wahidah, rupa dan bentuknya itu sama tayamumnya. Nah, fasyuri'at, disyariatkanlah itu niat, litamyizi rutabil ibadah ba'daha min ba'din, untuk membedakan martabat-martabat ibadah akan sebahagiannya dengan sebahagian yang lain. Ikam ni wudu, wudu ngapa? Wudu wajib. Wudu ngapa? Wudu sunat, gitu. Tayamum demikian. Gasan ngapa? Hadas kah atau junub kah? Wa min tsamma tatarattabu, wa min tsamma Tarattabu ala dzalika umurun. Tarattaba ala dzalika umur. Nah, oleh karena demikian, wa min tsamma, ay wa min ajli niyat syuri'at li tamyizil ibadah wal adah, tersusunlah atas demikian itu, tsamma tadi, umurun, oleh beberapa perkara. Ahaduha, yang pertama, adamu ishtiratin niyat, bisa tidak disyaratkan niat fi adatin, dalam fi ibadatin, pada ibadah. La takunu adatan, nang ibadah tu kadada adat. Kadada jadi adat ibadah gitu. Artinya apabila digawi itu mutlak jadi ibadah. Itu kada disyariatkan lagi jadi niat. Nah, aula atau kada, aula taltabisu bi ghairi, atau ibadah itu kada tersamar lagi dengan selain ibadah. Itu kada dihajatkan kepada niat. Contoh, kal imani billah, iman percaya lawan Allah itu mutlak ibadah. Kada kawa ngapa ikam beiman Allah beremian, kadada. Berataan itu ibadah. Ada lagi maniat, nawaitu an amantu billah fardhan lillahi ta'ala. Kadada kala, kada disyariatkan niat. Karena sesuai alasan niat tadi litamyizil ibadah wal adah. Tapi kalau nya kada perlu ibadah itu dibedakan dengan jadi adat, kada perlu dihajatkan kepada niat. Wal ma'rifah, kenal lawan Allah, wal khauf war raja, itu mutlakul ibadah atau disebut apa, disebut al qurbul mahd, ibadah semata-mata lah. War raja wan niat wa qiraatul Quran. Quran itu mutlakul ibadah lah. Nah, cuman ditambah niat bertambah pahala. Wal adzkar, dan zikir-zikir, li'annaha mutamayyizatun bi surat, karena sudah dibedakan semua al-madhkurah itu bi suratiha al-madhkurah. Bes. Naam. Yajibu fil qiraah idza kanat mandhuratan. Tapi kalau baca Qur'annya dinazarkan, nah, ini wajib diniatkan karena farqan baina sunnah wal fardu. Lah, membedakan antara sunnah wal fardi, lawan fardu. Litamyizil fardi, ya lah, min ghairihi. Nawaitu qiraatal Qur'an nadzaran, karena nazar. Naqalahu al-Qamuli rahimahullah fil Jawahir anir Ruyani wa aqarrah. Ya, mantap di sini. Habis. Itu satu lo, kada dihajatkan kepada niat karena mutlakul ibadah. Tetapi kalau ibadahnya tu terbagi kepada dua, Pak Yai, ada nazar, ada sunnah. Nazar wajib, lawan sunnah, maka dihajatkan mendatangkan ta'arrud di situ. Nazarnya itu dihajatkan. Wa amma turuq, wa amma tarki, tarku, adapun bab tarku meninggalkan. Seperti tarku zina wa ghairih, meninggalkan perbuatan zina dan selain zina, kada mabuk, ikam kada ngapa. Nah, itu falam yuhtaj ila niyatin, kada perlu berniat. Kenapa? Lihusulil maksud minha, supaya hasil yang dimaksud daripada turuk tadi. Ikam nih saat ini kada mabuk. Kadada kala ikam beniat sahaja aku kada mabuk, kadada kala. Itu sudah ditulis ikam kada mabuk. Kalau bang sakira ditulis jangan mabuk harus berniat, kada, karena turuk di sini. Nah, bapang berpahala lah ikam? Kada, ada pahala jua, Pak Yai. Karena untuk mendapatkan pahala itu perlu niat. Aku meninggalkan ini wajib karena Allah Ta'ala. Nah. Cuman nang maksud di sini, husul maksud ini kada ditulis sebagai orang pemabuk, kada ditulis sebagai orang penzina, kada ditulis sebagai orang nang apa, bila ikam kada berniat gitu. Nah, tapi kan kada berpahala. Nah, untuk mendapatkan pahala perlu ada niat. Nah, ini niatnya lah di al-muqtada lah. Napa niatnya? Aku nah minum kopi ini supaya aku menghindari mabuk. Lalu dapat pahala. Nah, guring ha aku nah jarnya, sekira aku kada main slot. Nah, jadi pahala guringnya nitu. Ma min mubahin illa wa yatahaqqaqu tarku haramin. Nah, tidaklah setiap perbuatan nang boleh-boleh, nang mubah-mubah itu, melainkan di situ kalau ia niatkan bisa meninggalkan nang haram. Nah, niatkanlah. Napa jar berukun ini kam? Aku berniat jarnya menghindari jangan baisap shabu-shabu. Nah, shabu-shabu. Pahala nih tuh. Dari sisi niatnya itulah. Tapi kalau nya orangnya beparu-paru sudah, jadi haram lawan pahala tuh timbang berat nang mana kaina nih tuh. Jadi jar urang, mun kaya itu jar, kada usah maisap ruku gin, kada manyabu tu. Bau guring kah ai, sarah ai lah. Bes. Wa huwa ijtinabul manhi bi kauni lam yujad wa iyakun niyatan. Mana? Ya, maksudnya. Wa huwa, itu maksud ijtinabul manhi bi kauni lam yujad, karena ia sudah menghindari larangan karena larangan itu tidak ditemukan. Wa iyakun niyatan, sekalipun di sana ada niat. Nah, beniat kah kada kah tetap di wa illam lah. Ada kah wa illam yakun? Alah. Wa iyakun niyatan. Naam yahtaju ilaiha fi husuli sawab, ya kala? Nah, ya memang, bujur, dihajatkan kepada itu turuk tadi untuk menghasilkan pahala yang terdapat atas meninggalkan tadi, itu dihajatkan kepada niat. Nah, beniat ai jua. Etikaf, aku kada mabuk, kada ngapa, kada itu. Wal amru tsani, perkara nang kedua nang ada hubungan dengan niat itu, isytiratut ta'yin fima yatalabbasu duna ghairi, disyaratkan ta'yin. Ta'yin. Kalaunya di situ terjadi ketersamaran, duna ghairihi, bukan nang tidak terjadi ketersamaran. Fardu. Fardu sembahyang, usalli fardhu, aku sembahyang fardu. Fardu. Fardu di situ ada lima. Nah, itu perlu ada iltibas ketersamaran, lalu dihajatkan kepada ta'yin fardu zuhur. Duna ghairih, bukan nang kadada iltibas, kada ta'yin tadi. Jadi kalau nya kadada iltibas, kada apa-apa. Kada apa-apa. Nawaitu usalli sunnatan. Kada perlu sunnat itu, sunnat mutlak. Nah, kada perlu dita'yin-ta'yin, sunnatan mutlakan, kada perlu lah. Qala fi syarhil Muhadzab, berkata Imam Syarah Muhadzab Nawawi lah. Nah, dalilnya kalau wa innama likulli imri'in ma nawa. Semua apa yang bagi setiap seseorang itu ia akan mendapat apa niatkan. Fahadza zahir fi isytirati ta'yin. Ini jelas untuk maksud ta'yin. Lianna aslan niat, karena asal niat itu fuhima min awal hadis. Asal niat itu dipaham awal hadisnya, innamal a'mal, seluruh amal ibadah itu tergantung dengan niat. Nah, ini wajibnya niat. Adapun nah sambungannya wa innama likulli imri'in, setiap orang ma apa ta'yin, nawa nang ia niatkan. Nah, itu wajib ta'yin. Bes, paham ya kula? Faminal awal, kemudian masuk nang pertama nang disyaratkan ta'yin as-salah, fa yusytaratu ta'yin fil faraid litasawi zuhur wal asar. Fi'lan, perbuatannya sama, wa suratan sama, fala yumayyazu bainahuma illa ta'yin, tidak bisa dibedakan kecuali ada kejelasan asar atau zuhur. Wa fi nawafil ghairil mutlaqah, dan sunat-sunat nang kada mutlak seperti rawatib, duha, fa yu'ayyinuha bi idhafati ila zuhri masalan, ma usalli sunnatal zuhri, karena sama sunat zuhur, sunat asar sama. Wa kaunuha allati qablaha aw allati ba'daha, disebutkan lagi qabliyatan, ba'diyatan itu kan. Nah, kama jazama bihi syarhul Muhadzab wal Aidain, sebagaimana menjazamkan oleh syarah Muhadzab. Wajib jua ta'yin qabliyah ba'diyah. Nah, tabila bima idza akhara mutaqaddimah, apabilianya menggawi qabliyahnya gitu, pak iyai setelah fardu. Itu wajib qabliyatan. Usalli sunnatal qablal zuhri. Kalau inya menggawi sebuluman, setelah juhurnya. Kalau inya menggawi di tempat, di waktu sebelum juhur, usalli sunnah qablal zuhri. Kada perlu qabla zuhurnya itu, karena di situ sudah jelas. Karena sahnya qabliyah zuhur itu apa? Kalau karena ba'diyah zuhur itu, sah ba'diyah zuhur itu dikerjakan harus setelah zuhurnya. Kalau dikerjakan sebelum zuhur, berarti takhsis, jelas bahwa itu adalah qabliyah. Bes. Kama wal aidain, sembahyang dua hari raya, fa yu'ayyinuhuma bil fitri wan nahar. mengandung Aid itu fitir kah nahar kah. Wa minha rak'atal ihram wa tawaf. Ya jua. Qala fil muhimmat wa qad naqala fil kifayah fil ashab ishtiratu ta'yin fihima sab'ati tawaf an-Nawawi fi tasniyah wa addaha fima yajibu fi ta'yin bila khilafin. Ini dua rakaat tawaf tu jua usalli sunnata. Usalli sunnata rak'atani minat tawaf. Wa minha salatul istikharah wal hajah. Wala syakka fi ishtirati ta'yin fiha. Wa lam ara man ta'arrada lidzalika. Lakin qala an-Nawawi fil adhkar, adh-dhahir anna istikharah tahasal bi rak'atain minas sunan rawatib wa tahiyatul masjid wa ghairiha minan nawafil. Boleh Nawawi. Istikharah tu biar rawatib ai kam. Wallahu alam. Wa minha salatu tasbih. Wallahu alam, situ gin nah. Para ku mampihi gin nah. Ini baca Yasin. Kita mahauli Muallim Samsuni lah. Nah, sekaligus lawan Datu Kabul kita hadiahkan pahala baca Yasin lawan sidin. Al-Fatihah. A'udzu billahi.